Kurumzari mayam imoinugi mathilna taram noksari ngsi mayam tharoi thongminasi tharoi thongbuda karige changadage haibadu yengminasi tharoi si hana kamthoksi adugi matungda saugri mana nihum hapisi tharoi si masa kannanabagi damakta thum khra so hapse aduga kamthoklaba matungda aisi kari kari changadage haibadu muk seminasi tharoi si yarani siloraga mung ngokthoksa doine tharoi se aduga ay amuk loglay alu adagi morok kay kamuk kamthoksage adu aina samthoksari sinapakpini khara naibiba samaroi aduga mutrubi ngasigi am special oba tilhau chanam hapjare aduga tharoi sinakanda muk aina thangalaga ngasai phutkibodo ngokthokjabani adu aigidi champut sidi loire hanubini na champut yam pame daga tharoi si mundi munsilae tharoi si mullabani na ironbagi process amuk tawrase ironbasi mahi sidi kona hapasu yai hanadi aigi maga chanaba mahi adum hapiraga ironse ngari gi tingkhang kai ka si lokthokpa phai adu irolaba matungda di amuk sok tawboromda changase khang thangalase mayam soklomda amuk changse yade yarani khangsi thawhaibirase adugi matungda jira khara tesbata hingsi yam hawani tilhau adaga napakpi kaptrangagi naithokpiba phai napakpi se shing adugi matungda samaroi awa padigom so hainabani khara happy se muthubi si so dum ngobada hapse horen thongbada mahi hapada chaibagi sholai ngak ngobbi se adugi matungda aina hapsadoisi machalne zira powder ne dania powder ga ahum si kaktang hapsage murong machu jaingang kai ka thakjaroi haidi tharoi gi taste to phajana phangnabagi damakta smaina aduga aidi tharoi si hanang haktang ngawe aduga side ta so irolaga thamjai takhile manau tharoi si ngaktang ngthokpise yam koina di ngaujoroi nga khaktane haidi tharoi gi manungda leiba masa matong si thauda hapet ngoradi sum hawai haina I wakhalna khanjabado aduna si ngaktang ngoktho matungda irombada mu haijinse mahidi adum watlaga su hapa yai ko thumdi sum aina khara chamlap thae mai haplaga su horen hapna nabaina tang phajana ukhaibise kharaba matungda gidi mahi se kitang wat ka doba male mahi se kitang wat ka doba manbanina mahi khara hapse mahi se yade sin hapaga yabadi yai adubu ngasai thamjagiba mutrubiduga aduga pulai manbisiga hapsage manam sidi loire khangde sadribanina dubu haude ya haurani loisilae changluk phajaba ma semba yarani thangthaba yare aise thumde kitang di hapke ngasai mahi hapkhibado dana yade asila ani manam siga manin gaba siga hautukde male changluk semnabagi damakta hinjang se hana khaise yam sai khutsi gi changluk leijare ngasigi mathel tharoi thongba yam special noiba tharoi duni toga thabi khara thabi champhut lama mayam charaga amtang yeminasi mahausi aidi dum video pambanena last ta do tharoi si